Ulama dulu itu welek kabeh nasibnya masalah bojo. Lha nggih cerita, Imam Sibaweh niku maknane apel. Sibaweh napa? Niku nggubantang, senengane sinau. Wah niku bareng dekne sinau terus bojone ora tau didemek, sinau. Bojone sesih muangkel. Ora ngajar. Wong kalah mbek kitab. Pas Imam Sibaweh ning pasar ape tuku kitab diobong kitab sak kamar to. Jadi naskah Sibaweh yang beredar di masyarakat masih banyak yang dibakar napa istrinya. Lah rumangsane bojone setelah diobong terus apik wedene malah dipegat. Malah napa? Itu semua ulama itu punya masalah dengan istrinya. Ya saya itu termasuk baik. Ini lumayan nih, malah parah-parah. Imam Ghazali malah parah mana. Ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, saya ini punya banyak khodrowat. Khodrowat cara beriki golongannya kangkung, golongannya ya semacam itu jangan-janganan bayam. Nabi yang mesti ngendikan laisa fil khodrowati syai'un. Iku ora wajib zakat. Tapi dulu bayangannya Nabi umumnya wong kangkung gak ning galeng terus dicolong tanggane ngoten mawon. Mesti wae ora wajib napa? Ya kan. Saiki wong Indramayu iku nandur kangkung 2 hektar. Khusus nandur napa? Kangkung. Niku kula ndek kanca niku sugih. Niku bos kangkung napa? Iku nandur kangkung 2 hektar. Niku enak Gus. Wis gak usah ngobati tok wis dipanen tek-tekan dikirim ke Jakarta. Itu 2 hari manen lagi. Tentu maksudnya Nabi tidak khodrowat sing rai-rai dagang ngaten kan gitu. Paham maksudnya niki. Mboten niki kula terangaken ben sampean tahu bahwa al hukmu tetap yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Dulu orang bayangno kangkung ya kangkung digaleng diambil tanggane hanya gitu saja. Santri nyolong dijupuk gitu. Kuwi darani nyolong ra iso. Perkarane ya termasuk tanaman liar. Cuma asing medhit, sing di sawah medhit tetep dikategorikno napa? Nyolong. Nyolong karek hukume sing duwe apa sing jupuk ya ora roh. Jare sing jupuk kan kategori liar gak nyolong. Jare sing duwe tanah nyolong. Ya mbok sampean malaikat mihak sapa? Sekali mihak sing sugih tak lor, malaikat jek mihak wong sugih. Tapi sekarang itu zamannya rubah. Wong 2 hektar ditanduri kangkung sedang. Padahal khodrowat. Kira-kira muga sampeyan zaman itu terus takok Nabi misalnya Nabi ya Rasulullah kula nandur kangkung 3 hektar. Wah niku pun dadi sugih. Kira-kira Nabi ngendikan laisa fil khudrat sayun apa tetep kon zakat. Nah, itu makanya terus saya tuh syukur sekali Kiai-kiai NU, Kiai Muhammadiyah sama sepakat profesi wajib berapa? Misalnya direktur BUMN dulu Tanri Abeng kalau cerita itu gajinya hampir 2 miliar atau 1 miliar. Pokoknya minimal itu 1 miliar. Oh, direktur bank-bank BI, direktur Pertamina itu miliaran kayaknya. Cuma hanya karena dia ndak bisnis zuruk wal hubub. Terus kamu hukumi ndak wajib zakat. Kok takbire ra ono. Hukumnya direktur BUMN. Itu saya tuh syukur sekali. Dulu ada ulama, ya masih lah orang sekarang. Seorang Yusuf Qardawi, dia nggarap doktoralnya, disertasinya tentang fiqhus zakat. Terus mungkin populer sekali. Dini sampean ra roh ra tau seneng ilmu sampean. Saya tuh semua kitab yang populer itu tak beli dan tak baca, dan saya alhamdulillah tidak punya masalah ingatan, jadi cek eling gitu. Jadi saya tidak punya masalah ingatan, jadi ya, alhamdulillah masih ingat. Itu kulo syukur sekali. Dan sekarang sudah jadi keputusan bersama NU Muhammadiyah semua ormas Islam mengatakan, napa profesi wajib napa zakat. Semua tanaman di luar hubuk wa zuruk juga wajib zakat. Meskipun kategorinya tijarah, ingat ya kategori ini napa tijarah. Lalu itu alhamdulillah oleh kiai-kiai yang alim-alim itu dicarikan takbir di majmu' itu masih ada. Ini tenggene majmu' niku wonten takbir termasuk tijarah adalah man ajjaro nafsahu. Jadi zaman dulu itu sudah ada man ajjaro nafsahu. Cuma dulu itu tidak kebayang ada pekerja manol. Dulu itu man ajjaro nafsahu pikirannya ku manol tukang ngangkut barang. Lho nggih to. Dhisik wong ngremuni kerja okol maksudnya kerja fisik. Niku ya tukang beca, tukang manol, ngangkat barang-barang ning pasar.
Itu man ajara napa? Nafsa. Walawali zaman ada orang, seorang dokter ekonomi, seorang profesional disewa dirinya tanpa modal dan dia digaji atas nama profesi. Sama tak ceritani Muhammad Assegaf atau pengacaranya Soeharto. Itu tarif dasar itu kalau dia jadi pengacara menang atau tidak menang itu tarif dasarnya 1 miliar. Itu menang tidak menang itu tarif dasarnya betul 1 miliar. Itu pengacaranya Pak Harto kayak M. Assegaf terus Felix Tambuporan itu tarif dasarnya segitu. Itu menang tidak menang. Ya pokoknya duit segitu. Itu wajib zakat orang yang bisa. Ya sampai nyaduk mlebu penjara tuh bangkon bayar. Ya itu dulu itu tidak kebayang man ajaro nafsahu begitu. Gue cerita itu buat tenan bora tapi banyak yang yakin. Memang kalau mereka ditakoki orang ngaku, tapi orang tahu semua kalau tarifnya mereka itu istilahnya pengacara 1 M. Artis juga sama. 1 durasi film atau sinetron itu M semua, miliar semua. Hanya karena mereka gak ono takjil itu bendarani gak wajib zakat. Petani sing kere mbok engko-engko mbok wajib nono apa? Zakat. Itu kan terus kita kayak merasa dolim. Makanya Yusuf Qaradawi terus beliau di Muqaddimahnya Fiqh Zakat dan saya pernah baca itu dia lagi pula semangat zakat itu kan semangat tathhirul amwal. Menyucikan harta. Lagi pula Allah kan ngendikan khud min amwalihim, ora min zuruihim, ora min hububihim. Jadi banyak dia terus cangkem elek, kamane ulama terus pokoke dene cangkem elek terus. Lagi pula Allah dawuh kan khud min amwalihim, ora min zuruihim wa hububihim. Mbah wasimarihim wis cangkeme terus elek tuh. Tapi memang satu faham yang baru memang kudu cangkem elek, gak ngono gak mandi. Wal amwal jam'u malin, lamal ismun yutlaku ala kulli mutawillis. Alhamdulillah sekarang itu bos-bos kakao di Sulawesi, terus bos-bos cengkeh ya mau nopo zakat. Bos bako nggih mau nopo zakat. Ini kita syukur sekali sehingga ya itu tadi fikih yang zuruk wal hubub ya kita terima sebagai konsep tapi ya kita kembangkan. Nah ini balik teng khotul istiwa tadi sama, kita sekarang ngadepi fikih waktu. Kebetulan kita ada khotul istiwa sehingga kita tidak punya problem guru Samsi sama Tuluus Samsi. Tapi kita akan punya problem saat kita orang kutub utara atau kutub selatan. Nah, monggo sing seneng kula, seneng ngaji kula, sing dibilang apa belajar malih. Mungkin yang belum kawin atau wis kawin tapi cek waras uteke kan masih punya kesempatan apa belajar. Lho kula ndak anak kalih. Dan saya juga punya istri. Normalnya saya juga mikir ekonomi. Itu mboten ate kula pikir blas mboten. Di cara kula paling terburuk umpama ana masalah mbek bojo kok ana pantes. Tapi mbek pengiran lalah ya ora ana masalah. Ya cuma nggih dadi wong aneh mawon. Sampai istri saya nggih kadang nggih protes. Nggih diprotes piye wis ngono iku wong itu kan ya sudah gitu itu kan. Tapi saya konsekuen, kula mboten nate ngongkon bojo kula. Jadi kula ngresuk nggih kopi piyambak teko keng Yogya nggih. Karena saya tahu saya ini tidak pernah bahagiakan istrinya karena kok umumnya wong lanang wedok lunga silaturahmi mboten ate. Ora ono resepsi. Gak teko, Kak. Ya dia, kalau ada acara keluarganya dia aja yang datang kan keluarga kamu. Kalau keluarga saya saja yang datang. Ya enggak ada apa-apa. Ya memang enggak ada apa-apa. Kula nu nasib kula termasuk wong alim sing apik. Ulama dulu itu welek kabeh nasibe masalah bojo. Lha nggih cerita. Imam Sibaweh niku maknane apel. Sibaweh napa? Niku nggumpantang. Senengane sinau. Wah niku bareng dekne sinau terus bojone ora tau didemek. Sinau. Bojone sesih muangkel. Ora ngajar. Wong kalah mbek kitab. Pas Imam Sibaweh ning pasar ape tuku kitab diobong. Kitab sak kamar to. Jadi naskah Sibaweh yang beredar di masyarakat masih banyak yang dibakar nopo istrinya. Lah rumangsane bojone setelah diobong terus apik wedene malah dipegat. Malah nopo? Itu semua ulama itu punya masalah dengan istrinya. Ya saya itu termasuk baik. Ini lumayan nih, malah parah-parah. Imam Ghazali malah parah mana.
Sama tak cerita nih Rasulullah itu saking senengi sholat, niku bunyilah nggih sholat sampai sikile melepuh. Niku Aisyah niku garwane paling ayu, paling perawan, paling disenengi. Niku sholat ning ngarep. Ya ora bahasa kasare kepen diperhatikan. Nabi diterusno sholat sampai Aisyah Nabi nak ngadeg sikilku tak delojorno, nak sujud tak tekuk. Cara kowe mesti ra sida tahajud. Jadi cerita itu menunjukkan betapa Nabi itu orang akhirat. Wong sing turu Aisyah wis ning ngarepe tetep diterusno napa? Salat. Itu gak kebayang. Wong sampean bojone turu ora sida tahajud kok. Malah bojone mbok gugah. Iku wis tahajud bojone ning ngarep. Nggih to, teng hadis-hadis kan kathah critane. Aisyah tidur telentang ning ngarepe sinten Kanjeng? Iku Kanjeng Nabi diterusno tahajud. Yo iso nangis eling pangeran. Oh, sampean ora kebayang. Artinya umpama Aisyah itu udah orang akhirat, itu juga masalah. Berhubung Aisyah orang akhirat itu enggak dianggap prop. Jadi semua orang-orang baik itu memang anda istrinya gak ati lego, itu sepanjang masalah. Paham? Lah ulama itu jeneng wong aneh. Sinau kok seneng, cara wedok kan aneh. Sinau kok seneng. Seneng ya untuk duit, itu kan cara logika mereka kan begitu. Yo aneh. Ya sudah begitu memang ciri khasnya ulama itu. Ono ulama kok seneng gudeg-gudeg bojo nyerapati ulama. Itu tetap rahmati ulama. Ya tapi tidak apa-apa kan tidak haram. Tapi dapati ulama, tapi ya tidak apa? Tidak haram. Ya derajatnya tidak haram. Nah, itu ketika istrinya Nabi menuntut hak-hak duniawi, sidik saja. Karena Nabi setelah Fathu Mekah itu agak kaya. Jadi Aisyah, ya Rasulullah, dulu kita ini satu hari makan, satu hari tidak masalah. Dan kadang 2 hari hanya makan khubzus sa'ir. Tapi sekarang jenengan kaya, mbok kita cukupi kayak umumnya istri-istrinya para sahabat. Malah ayat turun. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha ya fata'alaina ummatikunna tapi wa usarrikuna sarahan. Kowe iku bojone Nabi, nak karep donya tak turuti, tapi tak pek. Ngape macak kowe kok ancamane napa? Pegat. Terus nah saiki banyak kiai kalah mbek napa istri. Ini ora pati kiai. Cara hukum loh gitu, tapi tidak apa-apa, itu tidak haram. Saya lagi, itu tidak haram. Saya ulang lagi itu napa? Tidak haram. Tapi dulu zaman Nabi, ono bojo over urusan dunia, diancam umat tikunna, tapi wa usarrikunna sarohan jami. Wa in kuntunna turidna wa rasulahu wad daral akhirah, ya fa inna wa adalil muslimati min kunna napa ajrari. Jare Aisyah, wis akhirat lah. Oh, itu kan nggak kebayang. Loh enggak. Bayang dong, misalnya kados koyo kulon ngrasakno tenan. Ya saya itu kalau di Jogja ya ngaji, nanti ke Sarang ya ngaji, ke sini ngaji. Terus seorang istri kan asiknya di mana? Ini ketemu makhluk-makhluk Tuhan, terus untungnya apa? Yang namanya istri ya senang di mall atau di apa itu kan. Tapi saya agak modern, tak ilmoni. Jadi hak-hak bojone mall ya, tapi ning aja ngejak aku. Jadi kalau dia di mall aku ning nguri ngopi mbek lanang-lanang urusannya sudah urusannya sendiri-sendiri. Malah lucu tuh, malah ning mall malah lucu tuh malah. Ya sudah begitu. Di kula termasuk nasib kula termasuk bejo. Ya ben mbok alam, tapi saiki termasuk bejo. Tapi dulu masalah semua. Memang Ghazali malah parah meneh. Pas beliau jadi rektor di Madrasah Nizamiyah itu karir tertinggi seorang ulama jadi rektor di Nizamiyah, malah minggat. Pas bojone bangga malah napa? Godene mikir, aku ngalim ku tak nggo sanggo mati, malah ning donya entuk opah. Engko nang ngalim ku entek, opahe napa? Entek. Mergo wis dadi rektor. Dia mikir, jangan-jangan jatah saya ulama di akhirat habis mergo ning donya wis dihormat. Minggat. Dia di Irak minggat karena dia ulama, minggatnya teng Palestina, iktikaf teng Masjid Aqsa. Di Manarah cara niki nggih menara niku teng menara. Karena Imam Ghazali itu orang alim populer karena dia muridnya Imam Haromen dan dia populer sekali. Sudah banyak orang Palestina mondok di Irak, di Nizamiyah. Lah iku si ustadz yang ngajar di Masjid Aqsa. Ku sithik-sithik nak fatwa menikola Ghazali. Padahal Imam Ghazali di situ.
Imam Ghazali di situ, sini fatwa kolal apa? Ghazali. Padahal si Ghazali wis mingkat ning kono sini. Imam Ghazali mikir, wah sesuai aku nangan. Semenjak itu semingkat ning alas. Alas wis kethek ora urusan mbek ulama ora roh to. Mergo ning alas anane kethek mbek macan ora roh ulama to. Mingkat teng alas. Ketika mangkat teng alas itu beliau karang Ihya termasuk kitab Minhajul napa Abidin niku sing mujma'alah ya Minhajul Abidin. Itu dikarang teng alas. Lu bayangno misalnya sampean seorang istri. Nganggep ngono iku aneh apa menyenangkan. Nek wong dadi bojone ulama kudu siap menerima keanehan-keanehan. Lengke kudu siap. Bojo kula cara wong akeh ya kondang kudu pondok SD kiri ya kula mau. Wis ora gak butuh-butuh. Aku wis uripku ya sing ngene iki. Ya sudah gitu. Di kula termasuk apik, nasib kula termasuk. Saya tidak tahu ke depan kayak apa, tapi kula niku pun siap-siap kalau ulama dulu itu nasibnya begitu. Sampeyan termasuk apik. Di bojo keloro diurusi, esuk dikekno kopi, buanggane sak pole mek makhluk koyo kowe. Meskipun akhirnya kejadiannya suami-suami takut nopo istri. Di kota itu ada guyonan gini, saking kurang ngajari wong kota, jadi orang roh malaikat wong kota. Pak Bahak cerita ke saya, nanti di mahsyar itu ada pengumuman dari malaikat. Para suami takut istri baris di sini. Para istri yang menakutkan suami baris apa? Di sini. Mereka piti hisab, sing wedok piti hisab karena menakutkan suami, sing suami ini piti hisab karena takut. Ternyata sausé dijuwejer bojone ning gone ora-ora masar nyentak wis sing lanang. Kene lho Pak aku. Setelah disentak gitu itu ternyata suaminya takut, tetap terus jajar istri. Dari malaikat. Pancet saja di akhirat masih takut istri. Pantes saja di akhirat masih takut apa? Istri. Jadi intinya wong wedi bojo nganti ning akhirat kegowo. Itu bahaya gitu, bahaya. Semua ulama dulu ceritanya gitu. Tidak ada yang hubungannya dengan istri itu harmonis. Tapi ya banyak yang selamat juga. Sampai wafat jadi suami istri ya banyak juga. Tapi ya begitu. Memang istrinya harus siap menerima keanehan-keanehan itu. Sampeyan bayangkan kan, karir akademik terbaik itu kan orang jadi rektor. Imam Ghazali pernah nyantri, pernah melarat. Pas alim alamah, populer jadi rektor yang angkat tuh raja. Nidhamul Malik itu nama raja. Pas jadi rektor, pas umat eleng jadab, mutus ning alas. Mau go tiba mbek dom piye gitu. Jadi Imam Ghazali pas minggat mau beto tiba kalian apa? Dom mbek benang. Kesarongnya mau sitok. Nah, jadab tapi cek eling dom mbek napa? Limpo. Ditakoki mbek santri ini. Mbah lah kok sing beto timpo. Aku butuh salat. Timbo iki kena tanggo golek ban. Lah kok dom Mbah? Sing muridé ya ndablek ya ditakoki. Aku ora nggawa salin akeh. Dadi aku nak salat, nak kelambiku suwek iso tak nggo napa? Ya. Lah misale sampean bojone roh wong jadi rektor dengan segala fasilitas. Mutus no minggat tengah. Milah pekat, milah terus, karena itu dibayang loh. Ya itu memang gitu, ulama-ulama dulu top. Nah Imam Nawawi yang populer itu malah gak sempat nikah, malah apik nih. Untungnya beliau umurnya 44, jadi Imam Nawawi yang ngarang Majmu' Adzab itu umurnya namun gitu 44. Dia kalau ngarang kitabun nikah tetap tidak. Wa yusanun nikah bagi yang mampu, wajib bagi sing takut zina. Lah ini kan gak mlebu iku kabeh. Enggak ada terlintas di Imam Nawawi kuatir apa? Zina. Kan gak kebayang deh nono makhluk zina kan gak apa? Wajib nikah bagi yang takut zina. Kacar Imam Nawawi kan gak terlintas kan dia berpikir apa? Zina. Sunat bagi yang gak bisa mengendalikan sahabat. Dene ya aneh orang sahabat cara dene aneh urusane mbek pangeran kok ono apa? Jangan. Mana muridnya ya ono sing takut. Jinan sendiri kok gak nikah dari mana imam nikah yo apa aku ora. Sagoladi Robbi aku sibuk mbek pangeran. Jadi masih boleh ngarang kitab nikah pinter ngono pasti takoki mahwan nikah ini nikah. Era. Untungnya beliau umur 44 tahun itu meninggal.
Ya ini kabudut ya Joko. Ya dia ada nikah, ya tetap muni nikah sunat ya kadang wajib bagi yang takut zina. Kalau ngarang ya meyakinkan. Tapi hidupnya sendiri suhul. Ya begitulah. Lu bayangno misalnya di bojo ora pusing. Majmuk niku 17 juz. Niku gadah raudun piyambake merencanakan mau nyarai muslim itu sudah sekitar 17 juz. Itu dia cita-cita ape nyarai Bukhari nahwan min mi'ati jaldah. Dia ini direncana ape nyarai Bukhari gitu. Sekitar 100 napa? Jilid. Jadi muslim baru apa nyari Bukhari lagi dikarang sekitar 6 jilid napa pinten kabundut. Lho bayangno misale di bojo terus keduman ning ndi, berarti bayangno terus. Wadane sampai ya. Mas, banyu godhok. Nah. Anam lho Mas nangis gendong, digendong. Wah, ora bojomu seneng ya. Anam lho nangis gendong, digendong. Subhanallah. Padahal dia ini ramai ngelahirno disebut anam ya nurut. Naudzubillah urip kok sampean naudzubillah. Oh sampai. Bon kula terusaken ya. Wa kafa bina hasibin. Walakot atena lan teman-teman paring sapa ingsun Musa ing Musa wa Harun lan Harun al-Furqana ing Furqan ing pemisah binal haqqi wal batil. Pakei Furqan, maknane Furqan barang sing iso misano hak mbek batil. Ayat Taurat tekse Taurat dalam konteks Nabi Musa Taurat. Al-fariqata kang misah binal haqqi antarané barang hak wal batil dan barang batil. Wal halal dan barang halal wal haram lan barang haram. Wa diya'an lan dadi pepadang biha kelan Taurat wa dzikran lan dadi nasihat itu tekse dadi nasihat biha sebab biha kelan Taurat ilmu muttaqina kedhe wong sing takwa-takwa kabeh. Anane takwa aladina rupane wong akeh yaksona kang wedi sapa ladina robbah ing pangerane ladina bil ghaibi ing tanpa keteok manusa utawa bil ghaibi ing wektu ora ketok aninasi saing manusa afil kholai dalam persepen anhum saking nas wa hum minassa wa hum utawi wong akeh aladina yaksona robbahum nasaati saing kiamat ahwali tegese prahara-prahara kiamat iku musyfikuna iku wedi kabeh khaifuna tegese wedi kabeh wa hadza dzikru mubarakun anzalna wa hadza utawi iki ayat Quran itu si Quran iku zikrun ku zikir anzalna kang nurono ingsun hu ing zikir apa antum anzalna mubarakun ingkang berkah anzalna kang nurono ingsun hu ing zikir apa antum ana te sira kabeh lan maring Quran mungkiruna iku ngingkari kabeh al istifamu ta istifham fi ing dalam dawu afa antum lahu mungkirun ditaubihi krana taubu alam wala qati. Niki ngaten nggih niki kula napa kados biasane kula biasane yuwun prae niku poso Recep kalian mulut. Cuma wingi kula njuk tambahan Syawal ora oleh bantah. Kula ngaji itu mriki pokoke kula seneng nggih kula ikhlas kula mboten enten masalah. Mbok nganti tuwa mbok nganti mati batese ora jelas penting sampeyan aja ngatur pangeran. Aja ngatur napa? Tapi jelas ngeten nggih, kula niku sing mesti nyuwun praenu poso Syawal, terus mulut Recep. Kula kemarin berarti pinten niku? Surah kemarin itu ndak niat prai sebetulnya saya. Cuma kebetulan jadwalnya itu dulu umatnya bapak itu pas bapak umur 35 niku pas latihan nyai itu punya desa binaan teng kene Pasuruan. Lalah niku ngaturi kula niku tiyang sepuh-sepuh. Nggih men do meh do kapundhut kancane bapak. Nah niku kula kan kalah tuwa dadi kula turuti niku minta kula ngaji iki pas tanggal 1 Surawingi. Nah itu hebatnya kula syukur sekali. Itu saya saja tidak punya fotonya beliau pas beliau umur 35 36 tapi beliau mbah-mbah di sana itu punya. Mereka itu pas bapak latihan nyai niku buka desa mriku banyak semaan Quran, banyak orang hafid dulu itu yang bina bapak pas bapak sekitar umur 35 36. Niku ketika kula pun nyai ini diminta berkali-kali ngantos sowan teng Narukan terus nyuwun kula terus niku kula janjeni nggih paling setahun ping kalih napa ping 3. Jelas itu saya usahakan tidak benturan dengan jadwal di sini. Jadi kula tetep prai niku ini Pak Tuha bagian ada poso Syawal sing resmi mulut Recep. Jadi kalau ini bulan Januari itu kan berarti pas nabrak mulut kategorine sik napa? Mulut. Niku mungkin kalau ngaji ke berarti napa? Februari. Karena Januari itu kategori ini cek mulut ora. Cek mulut. Jadi kalau ngaji mungkin akhir napa? Februari.
Dan saya ngaji tadi nerangkan fikih itu amdan supaya sekarang itu menjadi lucu. Orang itu memisahkan fikih dari Quran. Quran dipisahkan dari fikih. Itu kriminal, itu bohong besar. Lo yang cerita kalau iddah 4 bulan 10 hari itu boten takrib, boten fathul mu'in, tapi Quran. Yang cerita iddah telung khaitan atau telung sesujan itu juga nopo Quran. Yang cerita iddatul hamil itu watul hamli gitu nopo Quran. Kita ini memang bisa bedakan mana fikih sing masih nas, ada teksnya di Quran. Mana fikih sing pun hasil ijtihad. Lah niku gampang logikane. Angger gak ana sharihul Quran berarti fikih sing hasil nopo ijtihad. Ya contohnya ngeten, contoh sing gampang ngeten. Ada aturan ibadah haji tertentu yang sanksinya, yang sanksinya, niku misalnya sanksinya begini. Fa'in ustirtum famastaysara minal hadi. Terus-terusannya pokoknya diantara sanksinya gini. Fasyamu salasati ayyamin fil haji wasaf'atin idza raja'tum. Terus tilka asyaratung kamilah. Itu kita sepakat, artinya ada sanksi dalam ibadah haji. Itu poso 3 dina fil haji dan 7 idza raja'tum kalau pulang. Nah 3 ditambah 7 itu namanya 10. Ya sudah, itu binasil Quran, kita sepakat sanksinya begitu. Nah kemudian yang menjadi masalah fikih idza raja'tumnya. Cara Imam Syafi'i raja'a ila watonihi. Berarti kowe wajib poso 7 dina iku nak wis tok omah. Dan baru sah sebagai kafarah ya nak wis tok omah. Tapi cara Abu Hanifah dan yang lain idza raja'tum asal wis musim haji selesai balik kanan dari Mekah iku wis dianggap mulai. Lah ngono iku jenenge masalah fikih. Lho nggih to nggih. Kados kula ngeten iki teng mriki. Asal kula wis numpak mobil balik kanan cara toni cara tuha Gus Bak wis kundur. Memang nyatane kula wis balik kanan. Tapi cara bojo kula asal kula orang tok omah orang kundur. Paham ya? Lah makanya wasab atin idza raja'tum nalikane kowe wis mulai. Nak cara panitia haji Mekah asal wis balik kanan dianggap mulai. Cek temang sang ning Jakarta, cek tok Filipina kok kaji plus ngene. Sebagian kan do temang. Iku cara panitia haji dianggap wis mulai. Tapi cara bojone ngono iku jenenge fikih. Jadi raja'tum tuh ukurannya siapa? Ukurannya sohibul bait apa panitia? Kowe dia tamu asal balik kanan semula. Tapi cara bujum belum. Lah ngono iku fikih. Tapi nak hukume 3 dina mbek 7 dina iku binasil Quran. Cuma maknane idza raja'tum nalikane wis mulai niku masalah fikih. Paham ya? Tuh sami masalah masrur sih nggih ngoten. Wamsahu bi urusikum. Ngusap sirah. Cara Imam Syafi'i ya, cara Syafi'i sing cah nakal-nakal sing gaul-gaul dulit dekne tok jenenge wis nyekel apa? Nyekel napa? Nyukum sirah. Cara Imam Malik, Abu Hanifah minimal lu qadrun nasiyah. Padahal ning hadis jelas. Nabi itu kalau masuk sing ngeten. Wa du'a ibhamaihi ala somahe udunaihi wa du'a musabbihatahu ala musabbihatihi. Yaqulu hakada. Kabeh riwayat ngeten Nabi kalau masuk. Tapi kena wong-wong sing percaya mu'in takrib dilat ngeten. Kadang malah dijawil ngeten. Ya sudah, karena memang Imam Syafi'i mengatakan masur roksi ay ba'dur roksi iku yasduku sa'ratin wahidah. Rambut sitok sing penting lantakrus an khadir roksi. Iku sah. Lah saiki nek nggone hukum dasar ketok bener Imam Syafi'i tapi ya kadang ketok ora bener. Misalnya ngeten contone. Wong salat iku haram mangan, nak mangan batal. Iku ngenteni sak piring opo-opo sitok. Lho boten kula. Wong salat iku nak mangan batal. Iku ngenteni sak piring mau cukup upo sitok. Upo sitok. Berarti ba'dun minal upo wis batalo salat. Padha ba'dun minar roksi ya wis mari cukup. Tapi Imam Syafi'i saiki misale diwalek ngene ya kira. Termasuk ibadah ngekeki mangan fakir miskin. Kayak posito. Lho mboten iki cerita betapa namanya istihad itu punya plus dan minus. Aku ditamu tohas tak keimangan terus tak kei napa? Posito. Lho mboten iki cerita. Jadi Imam Malik, Abu Hanifah ya punya argumennya sendiri.
La yasduku ismul akli kecuali sapi. Jadi kan gak mungkin wong sing kesebut ngekeki mangan fakir miskin nak mau ngekeki sak upo. Tapi Imam Syafi'i ketok benerin yang bab batale salat, untuk batal gak perlu sapi. Sapi ring cukup upo napa? Lah saiki masalah bojo padha. Kowe tersinggung nak bojomu ngenteni dimeng-meng apa cukup dijawil. Lah itu kan sekedar dijawil kowe tersinggung. Mbok nak kowe kelainan ngenteni napa? Dimek-mek ya wong suami napa kelainan. Itu kan mirip-mirip memang. Di satu sisi kayak ning bab batale salat ketok bener Imam Syafi'i. Tapi ning bab ikramid duyuf ketok bener Abu Hanifah. Ya manusia itu gitu plus minus. Ya akhirnya sing mesti bener kena kepen Masyhur Rasul nurun Nabi. Minimal qadrun nasiyah nah cara Abu Hanifah ya sak menten. Kula nganti sakniki sak menten. Nek jawel mboten wani. Wong Syafi'iyah itu lucu, wong jelas-jelas Nabi ku dawuh, sampeyan aku niteni umatku iku huron mukhajjalin min asarin kepen kelap-kelip tapi nak dengar. Lho nggih tenan sampeyan men jual jawe namung kelap-kelip. Mau jelas-jelas Nabi sampeyan niteni umate huron mukhajjalin min asaril wudu. Paham nggih? Mergo banyu napa wudu. Paham. Dadi lha niku pun mboten Quran, pun mboten hadis. Lah niku sing jenenge fikih. Dadi seni beristihad. Niku mun jenenge napa? Fikih. Wow, kaya istilah idza raja'tum ambek wamsahu napa? Birusukum. Ya Al-Fatihah.